Kien mi estis 12-jaraĝa, mi pretiĝis por mirindan Haloveno con miaj amikinoj. Tiutempe estis ancora relative secure por infanoj iri tra kvartaloj serĉe de dolĉaĵoj kaj regaloj, sen multe da gepatra observado. Tempo certe ŝanĝiĝis, sed post ĉi tiu okazaĵo mi ne certas ke mi iam ŝatus ke miaj infanoj estus solaj nokte, precipe dum Haloveno. La cidro mueleia strato estis longa kaj disŝutita je multaj domoj. Ĝi estis areo iam konata kiel Fontoma, ĉefe ĉar estis malnova domo ĉe la fino kiu havis multe da fantomrakontoj. Mi aŭdis multajn infantempajn flustroj kaj legendojn. Ĝi estis poma fruktoĝardeno jarojn antaŭe, kaj la sklavoj estis brutale mortigitaj. La originala posedanto pendigis sin ĉe la supro de la ŝtuparo. Estis iom da rakontoj, sed ĉiuj infanoj estis ŝarmita de la domo. Ni bicikladis preter la domo, esperante rigardi el ĝia historio. Ni estis ĉiuj certaj, ke ĝi estis plena de ĉiaj paranormalaj ĝojoj. Post dolĉaĵa petado dum multaj horoj kaj preskaŭ atinge la fino de la cidro mueleia strato, amikino sugestis ke ni frapu la pordon de la domo por vidi ĉu iu respondos. Ni sciis ke maljunulino loĝis tie kun la familia nomo Murfino. Neniu iam vidis ŝin ekstere ofte, sed ŝi heredis la posedaĵon kaj loĝis tie dum verŝajne 50 jaroj. Estis granda domo, ĉefe por unu homo. Mi ĉiam pensis ke devas esti solece esti negeedziĝinto sen filoj kaj loĝi en tia granda malnova kaj kaduka domo. La enveturejo serpentumis supren tra la fruktoĝardeno, kiu etendiĝis antaŭ la domo. Neniu plu prizorgis la pomojn, do plejparte ili kuŝis putrantaj sur la tero, kio en oktobro estis pli putra fetoro ol poma odoro. Hej, iru supren kaj uzu la sonorilon, Jesiko diris al mi. Mi levis la ŝultrojn. Mi ne iros sola. Prenu Clarico kun vi, ŝi diris. Clarico kapneis. Mi ne tiel pensas. Malfruiĝas. Mi hejmen iru. Jesiko kaptis niajn manojn. Ni ĉiuj iros kune. Ne sonas bone, Clarico diris. Mi ne volas iri tien. Mi konsentis. Jes, la pomoj malbonodoras. Se maljunulino loĝas tie, ŝi devas esti en la lito. Ŝi verŝajne ne volas ruzon al regalon. Ŝi eĉ ne havas ŝaltitan aerolumon, Clarico aldonis. Universala signo por lasu min sola. Kiaj kompatinduloj! Ek, estas Haloveno! Ni nur faru tion kaj poste, kiam ni iros lernejen kaj rakontos al ĉiuj kio okazis, ni estos la plej mojosaj en la klaso. Multe al mia konsterniĝo, ni iris supren laŭ la malhela gruza enveturejo, al la kaduka domego ĉe la supro de la monteto. Clarico havis neonajn brakiringojn, kiuj estis la sola lumo per kiuj ni povis vidi, ĉar estis vere nigre kaj ni ne havis poŝlampojn. Estis iom nuba nokto kaj estis preskaŭ plenluno. Ni nur havis momentojn de lunlumo la tutan nokton. Kiam ni atingis la supron de la monteto, kie la domo restis, mi eksentis malvarmon. Mi ektremis. Mi ne sciis ĉu por la temperaturo aŭ por la timo. La tri el ni alproksimiĝis al la domo kaj grimpis sur la aleron. Jesiko puŝis min antaŭen. Sonigu la pordan sonorilon, ŝi flustris. Mi ne faros tion, mi diris. Ŝi puŝis min denove. Nur faru tion. Mi paŝis antaŭen. Miaj okuloj komencis adaptiĝi al la mallumo kaj mi povis vidi la pordon antaŭ mi,
cum elaborita vitro. Kvankam miai manoi tremis, mi iris alla sonorilo kai premis gin. Tuie, Jessico kai Clarizo comencis ridi kai crii. Ili eccuris. Post lassante min sola, mi audis bruon e la domo. Mi forcuris. Mi stumblis pro mia propria costumo kai falis sie visagio sur la herbon. Mia cucurbo forma sitelo prendigita de dolciajo e disversigis sur la teron, sed mi estis tro timigita por sorgi pri tio. Mi forgetis la sitelon provante trovi mian vojon alla envetureio, sed estis mallume. Mi povis audi la knabinoin subridi malproxime atau mi. Tiui acciuloi, mi murmuri sub mia spiro. Miai piedoi trafis la gruzon sur la vojo, mia coro battegis. Kial mi estis tiel timigita? Mi estis sur la vojo nun, kai for de la domo. Mi estis en sicura loco. La maljunulino estis verŝajne en la lito. Si ec ne malfermis la porton. Mi diris al mi mem che mi ne timu kai fartas bone nun. Ni nur estis stultai infanoi. Mi malrapidis mian curadon malsupren al marŝado. Mi pese spiris. Mi povis vidi la lampoin lau cidromuelejo, do mi sciis kien mi iru. Tiui knabinoi certe attendis min ĉe la fino. Fek, mi diris en malauta voĉo. Knabinaĉoj. Kaj tiam, tute subite el nenie, du manoj ekkapitis min ĉe mia brusto de malantaŭe. Io tiris min. Mi elegis criegon. Io tenis min. Mi povis audi gin grumbli kai sibli dum gi tiris min. Mi provis forpuŝi gin. Gi trenis min for de la enveturejo. Mi povis vidi la conturon de pomarbo en la lunlumo. Mi povis flari tiun putran fetoron. Mi batalis kiel eble plej multe. Mi kriis kai kriis. Helpu min! Mi ja provis forbati la bracoin. Mi povis senti che mi batalis por mia vivo. Kiu ain captis min tute ne lasos min foriri. Mi sentis akrain nailoin en mian bruston, tirante min alla pomarboi. Kiu estas vi? Lasu min iri! La nuboi iam formovigis de la luno, char dum momento, denove la lunlumo brilis kai lumigis la fructogiardenon circa mi. En kiam mi havis ekrigardon. Tio kio havis giain bracoin circa mi estis maljuna sorcistino, virino, sed si aspectis duon morta. Si havis carnon kiu ŝajnis putrigi for de sia visaĝo. Si ankoraŭ grumbladis kai sibladis. Mi finfine successis equiliberon de la tenado kai formovigis. Sed la virino ancora povis vundi mian dorson per siai acrai nailoi. Sed mi forcuris. Mi curis tra la fructogiardeno evitante la arboin. Mi sentis la disserigiantain pomoi premigi kai elflui sub miei piedoi. Je iu momento mi glitis kai falis en amason da cascio. Mi finfine alvenis alla gruso, ca ne haltis gis mi estis sur la strato. Compreneble miai acai amicoi estis tie, attendante min, sed tui ciam mi vidis min curantan, ili ne plu ridis. Mi estis en sciocco. Iel ni iris al domo de naibaro, kie la homo telefonis al miei gepatroi por preni min. Miai amicinoi clarigis kio ocasis kai kiel ili postlasis min ĉe tiu domo. Mi havis gratvundoin sur mia brusto kai dorso. Miei gepatroi decidis che ni telefono alla polico por raporto. La policanoi pensis che estis verŝajne nur halovena scherzo, verŝajne kelkaj adoleskantoj provantaj timigi min. Ni fine ricevis grandegan paroladon de la polico kaj niaj gepatroj.
La sekvan tagon mi estis ancora timigita pro kio okazis, kaj estis necedema, ke ne estis alia infanoj ŝercantaj pri ni. Mi daŭre rakontis al miaj gepatroj denove kaj denove ke estis io alia. Mia patrino finfine diris ke mi ĉesu kaj ke ni ne ripetu tiom denove. Frue vespere, mi iam estis iom pli trankvila pri la tuta afero, kiam la telefono sonoris. Mia patro respondis kaj, post kelkaj minutoj, li venis en la salonon, kie mi kaj mia patrino estis. Si rigardis al mia patro, kiu estis iom pala. Kio okazas? Si demandis. Li rigardis al ni du kun consterno, kaj diris, estis la poliziano de hieraŭ vespere. Li iris por fari bonfartan kontrolon de signorino Murfino post kiam ili ne sukcesis telefoni al ŝi por demandado. Montriĝas ke signorino Murfino estis mortinta ene de la domo la tutan tempon. Oni konkludas ke ŝi ŝajne mortis en aŭgusto. Li diris ke ili ankoraŭ ne havas signojn de iu alia ĉeestanta en la domo hieraŭ nokte. La domo ne estis irrompita aŭ io alia. La sola afero kiam ili trovis ekstere estis via setelo kaj la dolĉaĵoj, ĝuste kiel vi diris. Saluton, mi estas Erikso. Dankon pro spekti ĝis la fino de la filmeto. Mi esperas ke vi ŝatis ĝin. Kiel vi konstatis, la rakonto rilatas al Halloveno, ĝuste ĉar ni estas en tia monato. Mi alŝutos aliajn hallovenajn rakontojn ĉimonate, sed vi ne nepre bezonas atendi. Estas ludlisto en la kanalo kun rakontoj rilate Hallovenon. La filmetoj ne estas de ĉi tiu jaro, sed ĉi tio ne malhelpas la sperton. Mi lasos la ligilon al ĝi en la filmeta priskribo. Kai mi ŝatus fari peton al vi, kiu estas fariĝi subtenanto de la kanalo. Mi havas Patreon paĝon, kie vi povas subteni min per valoro ĉiumonate. Per nur $3 vi povas helpi min krei pli da filmetoj, inkluzive tiuj pli longaj, kiuj postulas multe da laboro. Bonvolu konsideri fari ĉi tion, subteni min. La ligilo al mia Patreon paĝo ankaŭ estas en la priskribo de ĉi tiu filmeto. Dankon, ĝis poste.